thei di, lesson na hin boipi le. Khat ni dingin, hoi hi jong le na. La bol dong din. Ta chu jing nikho le, ta chu hon themsona ga nei leu. Mi jouse man thei hung hi ding hin na. Hiche first time a dinga, Kuki Manasseh miten Sunday school lesson a dinga kahin bol doh u hin. Gollhang David, tin le, Nungah Alhing, kei kahin boipi u hin, lha khat lha ni bou kaboipi u hin, kum khat kiboipi le themkhat hung hoi thei ding hin. Tua hi lha khat val jep bou chu kaboipi u hin, kalel tho u hin, ahivangin toh thei hoi hih jongle toh thei khat ni chun. Muntina Manasseh chaten iman jing thei diu ahi ti hi themsona umlou lai vangin, khatvei kalunggim nau Pathen jalin kaga bol chai thei uvin. Nidang teng le sanga hoi cheh cheh a, khangthah dang hon jong hin bol in tin, nupa te bol ding ahi, ti kaga sei e.